Cars cristifideivels en Cristus, oz ei il vegn-avel dumengia, il temps ordinari dil 2023. Per nos scolars ed affons ha in niev onn da scola grad entschiet. Sche nus lein separticipar en futur a concurrenzas olimpicas, munglassessen nus esser in bien sportist, neve? Ni sche nus lein vegnir pri si en in bien orchester, stuein nus haver duns musicals excellents ed ina buna scolaziun, clar. Sche nus vulein semetter ell'industria da film, cinemas, vegn ei a gidar nus fetg, sche nus vesein ora bein e sche nus essen pli u meins talentai. Mo per vegnir el reginavel da Diu duvrein nus mo la cardientscha. Nus duvrein mo da dir: Segner, eu craiel. E quei buc mo cun plaids, mobein era cun fatgs enten mussar la cardientscha en nossa veta da mintga di. Aschia la dunna cananea ella historia egl evangeli dad oz carteva. El Veder Testament eis ei pli solit aschia ch'il salit ni il reginavel da Diu vegn purschius igl emprem als Gedius e lu mo entras lez al rest dil mund. Aber a contrari a quella cardientscha tschontschan tuttas treis lecziuns per questa dumengia dalla natira expansiva ed universala dil reginavel da Diu. Ell'emprema lecziun declara il profet Esaia ch'ei detti els egls da Diu negina differenza denter ils carstgauns sin basa da rassa, classa ni dolur. Suenter ella secunda lecziun declara igl apiestel sogn Paul ch'ils Gedius erien zuar il pievel elegiu, che biars dad els hagien denton snegau Jesus sco il Messias empermess e che Diu seigi perquei sedexedius als pagauns ch'en retschiert misericordia ed salvament entras lur cardientscha en Jesus. E quella historia digl evangeli dad oz muossa Jesus ch'il salit ei previus schi bein per pagauns sco era per ils Gedius, enten medegar la feglia d'ina dunna pagauna ni ina dunna cananea sco pagaglia per sia ferma cardientscha. Aschia muossa Jesus a nus che la misericordia e la carezia da Diu stattan a disposiziun a tuts che cloman el en cardientscha. Quell'episoda digl evangeli dad oz ei per nus fetg relevanta, cunquei ch'ella fa endamen a nus co la perseveronza plein fidonza dalla cardientscha vegn remunerada rehamein. Igl ei interessant da contemplar quella discussiun denter Jesus e quella dunna cananea. Jesus ignorescha igl emprem schibein il clamar consequent dalla dunna cananea, sco era l'impazienzia da ses giuvenals che vulan scungirar la dunna. Lu l'emprova el da carmalar neunavon la vera cardientscha el cor da quella dunna cananea cun ina refusada indirecta enten dir: Eu sun tarmess mo per las nuorsas piarsas dalla casa d'Israel. Mo la dunna resta stinada cun sia supplica. Ella semetta en schanuglias avon el, avon Jesus e roga: Segner, gida mei. En quei mument fa Jesus ina declaraziun che para ualti dira. Igl ei buc endretg da prender il paun dils affons e fierer vi als tgauns. Oh, quel plaid tgauns era ina indicaziun giudaica sgualeteivla pils pagauns. Tgauns valevan tiels Gedius per malmund, tschufs, perquai ch'els maglian tut quai ch'ins dat ad els, era carn piertg. La dunna ha denton fatg persenn che Jesus drova quei plaid per animals da casa en general, buc expressivamein per tgauns. Ella percorscha era che Jesus ha duvrau il plaid tgauns en ina moda e maniera provoconta, provoconta, positiva, che ha sfurzau la dunna da rispunder silla medema moda. In cert test per la cardientscha dalla dunna. Pia entscheiva ella immediat in discuors cun Jesus. E siu argument secloma sco suonda: Animals da casa ein buc da quels da siu persai, mobein els ein versai, insider. Els audan buc tier la famiglia, mobein els ein ina part dalla famiglia. Els han negin plaz alla meisa, mo els gaudan l'intimitad als peis dalla famiglia. E perquei ha la dunna rispundiu: Gie Segner, era ils tgauns maglien las smiulas che crodan giu la meisa da lur padrun. Ed aschia exprimiu sia cardientscha che Jesus sappi e vegni a medegar sia feglia. Jesus staus ei staus cumplettamein surprius dalla ferma cardientscha da quella dunna cananea, da sia fidonza e speronza e da sia prudientscha ed ha rispundiu cun plascher: Dunna, gronda ei tia cardientscha, ei daventi a ti quei che ti giavischas. Cars presents, nus vesein che la dunna ei vegnida refusada treis ga da Jesus avon ch'el ha dau suenter a sia supplica. E la finala, tier la quarta emprova ha Jesus revalorau la stinadadad dalla dunna e medegau sia feglia. Aschia quella episoda suttalingescha la ductrina da Jesus noch inaga che nus stueien esser stateivels ell'oraziun, che nus stueien far oraziun mintga di, mintga mument cun fidonza e speronza. Ludaus Jesus Cristus, sempre sei ludaus. Eu giavischel a vus tuts tut bien, ina biala dumengia ed ina biala jamna vinavon.